Вахар, лелар ший ха йолаш да. Из цхьаннена къайле яц. Дала Ӏазза ва Джалла ший сийдолча Къуръанца наха хайтад дунен хьаьший адамаш хилар. ХӀаьта ший лаьшта цо лоӀам беннаб лаьттан мукъа тӀа бахача хана дика дар, во дар харш. Вешта аьлча, ши никъ ба хьалхашка. Вай Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьайоах ший хьадисагахь: лаьттан тӀа шоай дахар хьаьша санна хилийталаш. Цун маӀан да гайна ганза ший хьоашалгӀа чакхдаьккха, Далла духьал ваха везаш хилар. ХӀаьта ший лаьшта дика дар хьадарца ловш ва-кх Даьла. Из адама Дала баь къахетам ба. Цхьабакъда хьарам хьанал къоастаде, из довза, Даьла Ӏазза ва Джалла раьза хургвола Ӏамал хьае аьттув хургма бацар, хьалха денз цу наькъа тӀа къахьийга хьабаьхка сийдолча беркатена хам бецаре. Сага къайле яц дийша саго дешархошта Ӏилма хьехарал совгӀа, ший дегӀаца доаккхача гӀулакхашца дукхача хӀаман тӀа масал гойташ хинналга. Вай Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьайоах хьадисаца бусалба нахага амар деш: шоай бусалба вежарашта юкъе хьокхам болаш хилалаш вахаргахьа, леларгахьа, цӀенонгахьа. Иштта ше мел ваха, наха вицлургвоацаш дола масал гайта дӀавахар вай къаман юкъе цӀи хеза ца Ӏеш, кхыча къамашта юкъе дика вовзаш хинна воккха Ӏалам саг Марзийнаькъан ИбрахӀим Зайнаб. Цунга даьхка гӀулакхаш валла моттийта, хетийта доацаш, чӀоагӀа хоза гӀулакхаш доахкаш, дика оамал йолаш, атта волаш, дика Ӏалам саг ва Зайнабит. Зайнабита хьакъехьа дукха къамаьл, ва мел дола хӀама дийца варгвац, лоацача дешашца, дешашца укхун куц оттае варгвац. ХӀана аьлча, укхун вахар, укхун лелар, укхун мел долаш дола хӀама, деррига са а, дегӀ а, хьоцар, укхун мел долаш дола къахьегар а, жохди, деррига укхун гӀазот а, бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш лелаш. Цул керттера, цул лакхера хӀама ца лоархӀаш. Ваха везе, везац яхар валла да дацар. Е Зайнабита санна адам хилча вай къаман, воккхавар, зӀамига волча хана ер санна зӀамигавар хилча, воккха хилча, воккха хилар, е мукъанахи хилча, дийша хилча, Ӏилма дувца цунах. Вай къам адамашта гарга, наха гарга лакхера дарже латтадолаш, сий долаш, хургдолаш саг вар-кх, лоацца аьлча. Сога цо фу аргдар аьлча, сона дукха урок хиннай цунгара. ДӀа зикре, зерате дӀаваха вагӀа, сога аргдар хьо волча вагӀа, аьле. Зикр аларе, зикр дӀаэцар кураг ва оалар хьо волча вагӀа. Иштта цо хьийха хӀама дий, цун беркате хӀама хургдацар. Сай дахарца Зайнабитал дукха везаргвацар. Сай да, са да вац, са да хиннавац, цун дагавац са. Зайнабит массане мегаш ма варий. Зайнабит ваьв 1917-гӀча шера Дулкха. Цо шу кхоачашхьа кхелхав цун да. ХӀаьта цун нана кӀаьнк кхаьб шу даьннача хана даьша кхыча фусаме дӀа а енна, иштта даьца, наьнацара къаьста цхьавеса хиннав из. ТӀаккха цун даь-вошас Жоасаркъас ше волча шолхьа вигав. Эггара чӀоагӀа бера йӀовхал эшача хана, даьх-нанах къаьстта висавале, Дала цох баьча къахетамах, харцача наькъа тӀа ца воалаш, бусалба дина наькъаца дӀавахав из. Эггара хьалха Зайнабит деша вахав 12 шу кхоачашхьа хана. Цу замангахь шийгара доккха беркат вай мехка хьадаьннача Ангушта хьужаре. Цига царна хьийхар ва сий долаш йола ларъята бӀарахо Ӏусман-молла. Белгалдаха деза, таханара ден Ӏусман-молла хьийха Ӏилман беркат дӀа ца хадаш хьадоагӀаш хилар вай къаман юкъе. ХӀана аьлча, цо хьийхача мутаӀаламашца дийша баьнна кӀезига бац вай мехка Ӏалам нах. Из дагашка хӀама дагадоагӀа сона, дийнахьа хӀама бай цу заман чухь. ХӀанз вай мехка дийхьа, ну, ДегӀастенча, да, Сайд-Ахьмад, Ӏумар, боккха Ӏалам нах бар уж, уж бар яш, моллагӀча хӀаман, хьалха тӀарикъата, шариӀата къамаьл долаш. Царца иштта цхьана волаш, даим цӀена деша багӀача хана хьавена саг ва из Зайнабит, дукха хала бӀаргаяйна, дукха хала лелаяь саг ва, хала лелаяь саг тахан вай мехка кхалвале, маӀавале бӀаргаш ма дий, белгал хул тахан адамашта юкъе. ХӀанз цу боккхагӀча Ӏалам наха геттара белгал яха цхьана волаш, цар дийхьа каст-каста Зайнаб цӀи йоаккхаш иштта. Дика Ӏалам саг вар-кх. Оалар Зайнаб, из настаржий чӀоагӀа ма аж доахкаш са оалар, зӀамига волча хана совдагӀа ведар аж декъе. Да а воацаш, нана а воацаш, воша воацаш, лалхьа воаца саг воацаш, хьужаре хьалкхийна саг ва ер. ТӀаккха даиман цига хьа ца даьхар, напха мича хана дахар, зӀамагӀа бараш даиман напха даккха а дӀаихаб. Жай эца саг хиннавац цун, е лалвала саг хиннавац цун. Дала ший тарбият леладеш, овлияаш гӀо а деш, хьужаренашка иштта хьалъена саг ва ер. Цунга хьежжа Дала дика даьд укхун. ХӀанз фу хилда? Деша фу хилда? Ӏомаде фу хилда? Дика хила фу хилда? Деша жайнаш да, хьада жайнаш да, гӀо деш дола жайнаш да, хьона лаӀабулаш дола жай да. Масса хьона мел эшаш долча хӀаманца гӀо да, хьужаренашта гӀо деш нах ба, жайнаш ийдеш нах ба. Зайнаб-Ӏабид вай мехкара боккхийча Ӏаламнаха цхьа ала, царех цхьа вар. Иштта гаргало тӀа гаргало йоккха я. Эггара йоккха гаргало фу я, бусалба хиларе, е Ӏалам ца хиларе. ТӀаккха тӀера дале дукха тӀа дийша долаш, тхо вон мурда дукха дислора. Вовза а дика тоъал ха енна, цхьа шовзткъа шу денз тхо вӀаший довза а. Нагахь вон со дийша дӀаволалуш ца хьа, со дийша сий дӀаволалу 15 даьнна, дӀаволалу 72 году. Цхьа гӀалица вовза а, да, тхо да дастежар, хьавоагӀаш, тхо дастежар, цунах доккхал деш, цунах дӀа доккха хеташ вар из, да, дар цунах доккха ма дар аьлча, вай мехка цхьан хьужаренаш яцар, моттиг яцар, беций вай гамар боху, Ӏаламнах боху леладеш, хьекха-хьекхаш, моттиг лелаяй, цунах чу дӀа, из моттиг вай дӀа, Ӏилманца болх къилбата бац Дала дӀа. Цу бахьан боккхача Ӏаламнаха беркатаца, царна Ӏилманца дӀа, тӀехьа тӀабоагӀаш тхога, тхо тӀехьа тӀабоагӀачарга, цхьайола зӀай дӀа, Дала дӀа ца хаца хьайийна вай. Дешаргахьа, хоза дӀа, пайда ийца, цу пайдаца дӀа, наха ший дӀа, шийга пайда дӀалуш вар ер. Казахстане Ӏобигача хана Щучье цхьана хиннаб уж Ӏеш. ТӀаккха дади лаьца дӀавигачул тӀехьагӀа, дадез ший мутаӀалим дукха везаш хиларах, даиман цӀагӀа хьадоагӀаш дола каьхат доагӀар оалар тха нанас, Зайн-Ӏабидага фу хьал да хьажа, Зайн-Ӏабид мишта ва хьажа, Зайн-Ӏабид лоравелаш, да-нана доацаш аз буча волаш лелаваь са мутаӀалим ва шоана аз. Шоай дезалхо, шоай воӀ санна цунга хьожаш хилалаш аьле, воӀага санна хьожаш хилалаш аьле. Иштта письмош ухийтар тхога оалар, лаьца волчархьа. Сона Зайн-Ӏабид вай цӀадаьхкачул, со зӀамига вар, иштта цхьа тезета кормсовхозе вена волаш, хьа дас хьийха ва из, дӀааравар аьнна, тха йишас аьлча, заманас из аьлча, дӀатӀаваха со мара иккхача, кӀаьнк хьан ва аьнна хаьттар сога Зайн-Ӏабидас. Ӏусман-молла ва со, аз ма аьллинге хьай, бӀаргаш дизза хий итта, со мара уйла. Лелхар Зайн-Ӏабид. Из цар гаргало чӀоагӀа хилар дий, из хьахьекхар сога цо. Цу дийнахьа денз Зайн-Ӏабид зикре дӀачуваьнна сона бӀаргавайра, со Зайн-Ӏабида дӀабар хьежача, духхьал масса долаш дола хӀама дий, хьакӀалтӀоаккхар цо чура, из беркат хьадоалар цунгара. Даьла веза Мирзо, устазаца гаргало, масса долаш дола хӀама хьасомадаьккхе, хьа иман хьаметта оттаде дӀаводар из. Цу юкъе цо ши кулг урагӀдахийта, из хьайзача, моллагӀа цо цу юкъе хьовзадаь долаш дола хӀама рияъ доацаш, цӀена долаш, дегчура долаш, наха шийгара пайда дӀаболаш, хоза гӀулакх, хоза хӀама цу Зайн-Ӏабидагара хьабӀаргадайнзар аз яьккхача хана сона. Ала деза, хьужаре хьехаш Ӏусман-молла хинна вале, къаьстта Зайн-Ӏабида хьийхар Эльжикиев Ӏабдул-Ӏазиз хиннав. Дешара дика хеташ ва яхаш, белгалваьнна хиннав Зайн-Ӏабид зӀамига волча хана денз. Вайна ма харра, хӀанз мо паргӀато мича хиннай цу хана дешара, дуачох, молачох, хӀаьта бала саготона воха ца вохаш, дикка дийша чакхваьнна хиннав Зайн-Ӏабид-молла. Казахстане тхо долча хана, 12-13 шу даьннача хана цо каьхат яздаьр укхо. АллахӀ Ӏалим, хӀанз цӀи йоах, цо яхар, цӀи яхар, яхаш кхаза цӀи дале. Тахан вай тӀакхоачаш даларе, цу хьа дас сайна хьийха долаш дола дешара Ӏилма хьо дӀахьехадар аз. Аз укхунна хьийхар из дар тха да вар, деша ваха. Тхьовра Ӏусман-молла хьужаре йолча хана, е Зайн-Ӏабид зӀамига волча цу Ӏусман-молла хьужаре деша ваьгӀа ер. Ну, цу Ӏусман-молла дарс хьийха из ер вац, укхунна хьийхар, асла укхунна деша хьийхар тха да вар. ЦӀа везача хана, хетаргахьа ши ди, кхо ди даьлча, Ӏабдуллахь тӀакхар аьлча, тахан из тха цига хала ца везача, кхоана юха дар вай, вада да сиха ма даьхкад аьлча, нагахьа санна, машен цуги гӀаш ма дер вагус аьле, тохавале, иштта тхолуш вад, безам болаш, ха яккхар укхо. Дала Ӏазза ва Джалла ший лаьшта зув кхерамца, рузкъаца, дегӀа эшамца. Иштта Дала Ӏазза ва Джалла кхыбоаккх ший лаьшта моллагӀа сагото, бала, из лелаяр дола кхетадаьчо доккха ниӀмат кийчдаь хиларца. 1944-лагӀча шера вай къам мехках доаккхаш, йоккха сагото тӀакхаьчача хана, Даьла дин шоаш дика довзаш хилар бахьан долаш, Зайн-Ӏабид из мо хинна Ӏаламнах боха ца бохаш, из Даьлера долга дика кхеташ хьабаьхкаб. Мел хала болх бале а, вӀалла бокъонца ца беш, къахьегаш лелачарех ва Зайн-Ӏабид. Даим хьанал къахьегаш, иштта бусалба нах тӀабехаш дӀавахав из. Сибре Ӏодахача хана, Щучье яхаш мишке, Кокчетавский область оалаш цох, цига метташке дахаш дар тхо. Тхо дахаш долаш, тхо гаьна вацар, цхьа километр иштта кхы гаьна хургвацар, Зайн-Ӏабид ваха моттиг цхьа хоза яр, цхьа зӀамига зӀамига даь, цхьа берёзовый го баьккха хьо а йолаш, цхьа хозача метташке ваха хайна вар ер. Иштта дий хьона из болх болча заман чухь цу Ӏаьдала балхагӀа, шийна вахара, шийна къахьега, шийна къахьега наьха цунга дӀа ца хьежаш, балха а ваха, хала болх метташке геттара цхьа хӀама чура лоаладеш санна, цхьа сода оалар цох, из лоаладеш пешке тӀа а латташ хала болх бар из. Цу латташ бола нах яйхача ма латтий уж, Ӏан заман чухь шийнача арабаьрча пехкашта лазар а хулаш. Укхун Даьла къахетам, из лазар хиланзар, из болх лелабеш, иштта из ха а яьккха, Сибрера цӀавера ер. Ший лелае хало ю цо Зайн-Ӏабида, ше зӀамига волча хана да-нана дийца бӀарга ца гуш, да дӀакхалха, нана йоацаш дий хьона, пхьижи, пхи, ялх, ворхӀ вӀаши даьча нийсхо дий хьона, дӀа ма гӀош, дӀапагӀа дехаш, наха наӀар тохаш, ший лелае хало ювцаш вар даим дий хьона. ХӀаьта из дий хьона хало яле а, дешна хоза къахьийга, цу боккхагӀа Ӏаламнаха царна бӀаргагӀа Ӏусман-моллаца деша ваьгӀа, хӀора укхун царна деша ваьгӀа, хьужаре укхун боккха болаш, Ӏубайкин Ӏумар, Салмаза Махьмад, Ӏабдул-Ӏазиз, тахабараш а дукха цӀераш яхьа мел болаш дий хьона, вай мехка цӀи хоза боккха Ӏаламнах царца хинна веза, дӀа ма гӀолаш цар. Вай мехках даьнна, вай мехкара даьнна, цу Казахстане вай долча хана боккхийча наха каст-каста оалаш хезад сона. Зерате хилча, зикаре хилча, наха юкъе шоаш гулбенна хилча, Зайн-Ӏабид воагӀа вайна аьле, из хана зӀамагӀа вале а, дунен къамаьл деш, уж багӀий нах пайда эца боацаш дола къамаьл соцадеш, из зала шийгахь хоза хьал долаш, Даьла веза мурзо а йолаш, шиш болаш, дика саг вар из оалар. Шиш хилар вайна хетта цхьа гӀар еш хила езаш мо. Иштта дац. Из хьал яхар фуд аьлча, гӀазкхаша оал аура оалий вай. Из мо Даьла веза мурзо хьа кера биза хилча, хьо адамашта дӀаюкъе ваьлча, цу хьа хьало, из нах соцабу йоах жайно, со дола къамаьл ца дусаш. Цудухьа уж боккхий нах вайна юкъе болча хана доккха беркат дар, хӀана дар аьлча, Зайн-Ӏабид мо болаш бола нах Дала гешт долда царна, уж мажлисе хьачубаьнна, магӀа баьнна уж Ӏохайшача, Даьла хьоахавар ма дий кхы дужа хӀама нах дутар. Цул совгӀа Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала эзале хьакхоллашехь, синош-кхы уза безам бе, зикар дуӀа аьнна цӀи тилла нах ба шоана. Зикар дуӀа яхар фуд аьлча, из дуӀа ца хилча, вай цӀа дӀаш нах аьттув бича вайна ял. Из мо, из Даьла хьоахавар гучадоахаш, Даьла хьоахавар адам дӀатӀадугаш бола нах яхар да из. Уж фу нах ба аьнна аьлча, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, царех сага хьона бӀаргакхийтача, из воагӀаш бӀаргавайча, Даьла хьоахавар хургда-кх вайна аьнна, хьона дагадош бола нах ба уж аьнна. Иштта цу наха саг вар из. Сибрех вай нах цӀагӀа болабелча, Зайн-Ӏабид Даймехка цӀа а вена, Буромах ваха Ӏохайнав ший дезалца. Цигача Дала Ӏазза ва Джалла хьанал баьча наькъа тӀа рузкъа лохаш къахьегаш хул из. Ший коа хьайбаш леладеш, беш дӀаювш, наха нийса ваха гӀерташ къахьегаш хиннав даим. Бусалба дино ма аллара, хьайбай бехк лорабар шийна дика довзаш хилара тарра, царга хьажар, декхар лорадеш хиннав дийша Ӏаламсаг. Бага мотт боацача хьайбашца къаьстта къахетаме вар яхаш дагаву цу дагавоагӀачарна. Зайн-Ӏабида леладеш дола цунца цунах даьллача хозача гӀулакхагӀа, цо беш бола баьча хозача хьехамагӀа тхона хетар, Пайхамаро бийца болаш болча Ӏаламнахах Ӏаламсаг хургва-кх ер аьнна хетар тхона. Тхо зӀамагӀа барашта, боккхагӀа барашта-м из дукха бӀаргавайна а, цунца цхьана эр безам ийца, Даьла хьехаварца цхьана, кхыйолча йолча мажлисашка цунца цхьана дукха безам ийца бар. ХӀаьта тхона Зайн-Ӏабид зӀамагӀа барашта иштта хетар. Е мишта вар аьлча, леладеча хана, е Ӏилма ший даь ваьлча, из арадаьхе, акхар цхьа деза ваха хьавоццаш, из ваха вай, из дорди чувоагӀар ер. ХӀама ер, хӀама да ер Ӏохайре. Цис дада ухри хьадур, Даьла волар, дулха цхьана хӀама мотт ма хала, хӀама дохацар ху, цу дулха, цу циска кхоачам бе ца хилча. Шийна хьа ца кхоалаш Даьла Къуръан, бӀарга ма лийхад оаха, цу циска хӀама Ӏадале, цхьабараш, ай, ва да, тхьовра Ӏадалар да, цу чача, цу ховша, цу чул чӀоагӀа безам ба цу, цуца. Аьле, иштта из дераш, масса долча хӀамагахьа иштта вар хир. Зердати тхо дахаш долаш, хӀирий бахац юрт, гуржий бахац юрт, йоккха моттиг яцар. Сарахьа бежан тӀадисаш тӀа шоай цӀагӀара дар балла хьоахаде, дувцаш дац иззал сагот хилар. Цу юрта чу ца доагӀаш дисача бежан хетаргахьа шийшал чӀоагӀа сагот волаш, хьайба да из, Даьла воагӀарахьа нийса дац из, аьле, цӀагӀара дезалхо, аьле, йиший сагот хиле, боккъонца цу хьайба дайна дале, е чудага тее, цун пхьер дала тее, е хьачудоаладе, цига хьачутее, цул тӀехьагӀа из кхайкарал дайте, дайна бежан да из аьле, е устагӀа ба аьле, моллагӀа хӀама аьле, иштта дала чӀоагӀа вар из. 1992-гӀча шера мехках баьнначул тӀехьагӀа из ваха хайнав Эбарг-Юрта. Цигара наха везаве тӀаийце, шоай юрта имамал хоржа из, дика дийша Ӏалам саг из хиларга хьежжа. Ший имамал мел ду даим цу керте хьалдаьхар хиннад наха юкъе барт хилар. Укх юрта ер имам ше ӀовоагӀаш а, из укхаза хьавоагӀаш а, укх кӀал хиннача воккха саг вар укхаза кӀал имамал деш, Бокъой Хьусен яхаш. Цо, дий хьона, Зайнал-Ӏабидин, хьо яха, хьо волча волаш имамал леладе са аьттув бац, аьнна, цо, дий хьона, дехар а даь, укх юрта багӀача наха ала аьнна, укхаза тхона имам лаьттав из. Имам хиларал совгӀа, укх юрта да вар из. Из укхаза хьавеначул тӀехьагӀа, ванах фу дер аьнна, наха аргдолаш белгалбаьлар укхазара нах чӀоагӀа. Аз укхаза са Ӏодаьккхар цул тӀехьагӀа укхаза вахаш а. Белгалбаьлар укхун беркатаца хилар из, ша мел долаш дола хӀама, укхун хьале дар из деррига ше мел дола хӀама. Иштта цигачара дӀахоттабеннар хӀанз укх Троицкера дукха нах ма бахий, хӀанз укхо дӀаоттадаь долаш дола из Ӏадат, из ший дӀадода додаш, дий хьона. Иштта хоза шоай вӀаший барт а болаш, укхо цо даь дола хӀама шоай маьждиге кхычахьа ламаз дара, масса долаш дола хӀама хутбата, из долаш хӀанз хоза дӀаболхаш латташ ба хераш. Вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: моллагӀа саг ший новкъост дина тӀа хулаш ва. Зайн-Ӏабида мажлисе вӀашагӀкхетаргдале, гӀулакх леладарца дале, кхувш воагӀача хана денз вай мехка цӀихеза хиннача дикача нахаца лийнна саг вар. Царел зӀамига хинна вале, цар лоархӀаш, царна дукха везаш хиннав из. Цхьан деша дера да тхо. Зайн-Ӏабид со воккха вар дикка. Зайн-Ӏабид дийша Ӏалам саг вар. Со жайнаш дийша мара вацар. Ламаз дика дале, малх дика дале, зикаре терте волаш, дийша Ӏалам саг вар, дика саг вар чӀоагӀа. Геттара дика саг вар. Цун хьаькъал дика дар, кхетам дика бар, Ӏилма дика дар. Гаьна дийша чакхвала волаш вар из. ХӀанз-м чакхваьнна вар из. Хана сел воккха вар из, вале а, вӀаший дукха дезаш, вӀаший чам болаш долаш. Цхьана дале, цхьана гуллуш дале, даиман иштта вар. Зайн-Ӏабида зӀамига волча хана дешар, лелар, вай дӀакхалхача боккхий моллашца долаш хиннав из, царел хана зӀамига волаш. ЧӀоагӀа цу хӀамах ала хӀама хулар цун. ХӀара моллагӀа ший тайпара, цар дикал а, цар дешаргахьа а, царна юкъе хиннача гӀулакхашкахьа ала хӀама хулар цун. ЧӀоагӀа лерхӀам беш вар из цар. Цар цо беш бола лерхӀамах со тӀехьа ца воалар. ТӀаккха хӀанз Ӏоийрача, цу Зайн-Ӏабида цар баь лерхӀам, Дала цу Зайн-Ӏабида бе нах оттабаьб. Массане лерхӀам болаш, массанена дукха везаш вар Зайн-Ӏабид. Дас оалаш дар цох, дий хьона, мурд волаш молла тӀехьагӀа Зайн-Ӏабид ма вац, цу ханара мара. Из чӀоагӀа, дий хьона, дийца цунах вӀаши вар ер. Тха йиша-воӀ хулаш саг вар ер. Ноанахой лерхӀам чӀоагӀа беш вар. Дукха безаш вар ший ноанахой. Имаркъе баьхача наьха йиша-воӀ вар из, тӀоаршхой цига баьха совдеа. Зайн-Ӏабид адамий ираз эшаш саг вар ер ваха. Адамий ираз эшаш саг вар ер ваха, наха, бусалба наха ятар. Мажлисе ер дӀавахача, укхо цхьаккха хӀама ца дой а, цунна дӀабӀарахьежача кхоачам болаш, иззал чӀоагӀа иман долаш саг вар. Ӏилман кӀоаргали мел езай аьнна цун боарам бе отташ хилча, из аьттув ма бац Ӏилман лакхе дарж тӀакхаьчачун мара. Цох дола тешал да вай мехка цӀихеза хиннача воккхача Ӏалам саго Эгий Ӏумара Зайн-Ӏабида дешара хьакъехьа боккха пайда ийца баьхаш белгалваь хиннар. Иштта тахан вайна юкъе воацача сий долча къоаночо, Кхорхой Хьусейна белгалдеш хиннад, хьалха дӀабахача Ӏаламнаха юкъе Зайн-Ӏабид деша дика хеташ хинналга, наьха гӀулакх дика долаш хинналга. Дукхача кагирхошта боккха хьокхам болаш да-кх дикача наха Зайн-Ӏабида яхар. Цу Зайн-Ӏабидара са гӀош дийнахьа цига дар тхо. Зайн-Ӏабид дӀаара вар. Тхо чухь Ӏумар, тхо дукха дагӀаш чухь. Хьалхара махьал аьлар Ӏумара: «Зайн-Ӏабид мо дийша саг хьужаре араваланзар», — аьнна. Хьалхара махьал аьлар цо. ТӀаккха дукха нах бар цу чу. ДӀаьргӀа вайзача бустаг болаш бар. Нах-м дӀалела. Саг вовза, малав хаьа, хьаьрла деза, кхетам беза, халлин кӀаьнк. Халлин вале, цу Ӏилман беркат яц, цо сий долаш ве, цо къога ве, цунца дий хьона наха безар кийча тасса, дика кхош наха саг вар-кх из дий хьона. Цо дӀабаьхьандаь, цо фуд хьажача, цо леладер фуд хьажача, цо дийцар фуд хьажача, балла хетам болча сага хьажа доагӀаргдолаш Дала. Из дӀа ма ваьларий, вайна шун юхь сов вусаргвац-кх. ХӀана аьлча, цо дер, цо леладер лелоргда-кх аз, аьнна. Сага ха тоам болаш хӀама да из, ну, ховраш дукха бац. Зайн-Ӏабид дийша дика хеташ вар ер чӀоагӀа. Ӏумар дий хьона лаьцаргвацар, дийша дика хеташ вац укх сага. Ӏумар чӀоагӀа раьза вар укх Зайн-Ӏабида дийша. Сога дӀа-пхи шу Ӏамма дика Ӏумар волча дагӀача хана къамаьл дир цо дий Зайн-Ӏабида тӀа. Дийша хӀама дика да цун, аьнна, аьлар. Ӏибадата чӀоагӀа вар, ялхитта гучча цу даьннача хана вай мехка дагӀа яхар укхо, 12 минута жуд еш вац яр Къуръан. ТӀаккха Ӏадал цо вар цу гер даиман, Даьла кӀаьнк, маӀан доагӀа дий хьона цун. Ма дий сох дийша, 12 минута жуз дешал Къуръан дузур яха вале, цо дика къайган дий. МоллагӀа хӀама Ӏагана Зайн-Ӏабид 10 минута ӀагӀонца, дика хилар мазхӀаб дий, дӀайолдал дий хьона. МоллагӀа хӀама хьашт вар, хьашт вар, Ӏилма дар чӀоагӀа. Дала денна дар укхунца: «من أراد الله خيرا يفقهه في الدين», аьнна, пайхамара дий хьона. Дала дика де лаьлайна, цу дикан харжачо мара деша дац цо из Ӏилма, аьнна, пайхамара аьннача хьалха юкъе ваха саг вар из. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: бусалба Даьла Ӏибадат де юхайийта бола ший лаьш къематдийнахьа шоаш гӀолла баьчул тӀехьагӀа Дала Ӏазза ва Джалла кийчдаь совгӀат да царна, барт-хоаттам боацаш ялсмале бохийтаргба, аьнна. Зайн-Ӏабид бусалба дина ший дика долаш хилар бахьан долаш, бийсан тахьаджуд ламаза гӀотташ, Даьла дукха хьехавеш, ший дегӀ цу наькъа тӀа моашхал деш хьавенав. Даьлах кхерарца, къа хургдолча хӀаман тӀа ший бӀарг лорабеш, ший вахар а, лелар а, тӀадувхаш дола духар бусалба дина дӀахьехаш беса хилийта хьожаш хиннав из. Цо оалаш долча дешашта юкъе айса хьаийца, сона чам болаш дола цхьа дош дар. Иштта воккха волаш, шоаш цӀена новкъост волаш лийнна саг ва оалар цо, Ама яхаш. Цу Амас оалар, ший зӀамига волча хана, аз цу хана цу белха уйла е хацар сона. Доккха хӀама дар-кх, наха шоашта юкъе дӀачувутача, аьле оалар Амас. ТӀаккха сона хетар, оалар Зайн-Ӏабида, наха моллагӀа дӀачу ма вутий, сел хала да наха юкъе мажлисе, маьждиге дӀачуваха Ӏаха, сел хала да, сел хала дехар даь чувала везаш моттиг мичай из-м. Иштта хӀана йоах хьога цо, аьнна, аз цу хана иштта кхетадора из, тӀехьа хайра сона, оалар Зайн-Ӏабида, цо яхар фу дар. Наха мега-мегаш, нах мегаш, хьо дӀавахача метте хьо дукха везаш, наха хьо дӀатӀаэцаргвола хӀама, наха юкъе дӀачувутача-м даь тоадар яхар маӀан из долаш хиннадар из, оалар цо. Цунах хьа фу гӀон яхаш, наьха барт болаш, цхьоагӀо йолаш, наха мега-мегаш, нах мегаш, бусалба нахаца эр-безам болаш, бусалба нах баьхача, лелача бакъахьа хеташ, иштта хьехам юкъе цо доаладеш хӀама дар из. Ӏибадата чӀоагӀа саг ма дий Зайнаб, даиман со саг хетарг хилча гӀой, муслим, тха дай, акхар масне, даиман бийсан йоагӀаш. Тахьаджуд, Ӏибадата, хӀаман, Къуръана чу Ӏибадата чӀоагӀа саг вар Зайнаб. ХӀанз ма цу мо сага хьагӀ тӀа ма Зайнаб дӀадувцар дий, Дала гешт долда цунна, ер вувцаш вагӀара, сона ховргда, ер дӀадувца, он даржа дувца. Иштта валлахӀи дий, хӀанз со, хӀанз аз тахан, хӀанз тахан Ӏийна аз. Сона хьехам даькъан цо из къамаьл. Со Зайнаб ший мара воацаш, аз тӀа Зайнаб дис. Мухьаммад, аьлар, укх дунен чу из яьккхача хана чӀоагӀа ниӀмат да хьона, дӀа лелахь, за 90 лет тӀехьа далц, ваьха, ваьха дунен чу, Ӏа со цо хьадеш дола къамаьл. лелае латтар. ЧӀоагӀа цӀена чакхваьннад. Дала цхьа сага дика делла а лай, массадолча хӀаман дика хӀаман го баьнна хьабеца йолча. Сона вац хьона, Устей-Басара чакхваьнна ваьлча, со деш ва, сога саг чу ӀадагӀа мел дакъа, Даьла мел сога. Дауд пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цо аьннад Даьлага, Ӏазза ва жалла, Везан Даьла, хьо вайза ма вайзаварий со, аьннад цо, шийна Даьла вайзача. Хьо везарга кхача безам бар са. Са дика пайхамар, аьннад цунга Дала, со везарга кхоачаргвац хьо, со дукха хьехавац мара. Даьла дукха хьехаваь саг вар ер. Дукха Даьла хьехаваьча наха саг вар, дукха Даьла хьехавеш саг вар. ТӀаккха Даьла дукха хьехавайтац Дала шийна безача нахага мара. Шийна ца безача нахага Дала ше хьехавайтац. Ӏалам саг хиларал совгӀа, юрта имам хиларал совгӀа, Даьла хьехавеш йола мажлис, Даьла хьехавеш бола нах а, уж лехаш, гаьна хиларах, гарга хиларах, нохчий мехка хиларах, сийлий мехка хиларах, Ӏанди мехка хиларах, Даьла хьехавеш метте кхайкаб вайга, цига даха деза вайга аьлча, эггара сий долаш болча наха шийна тӀаводаш мо азал сихвенна, кийчвенна, чӀоагӀа чехка волаш, кийча волаш Даьла хьехавеш метте воагӀаш, Даьла хьехавеш метте воагӀаш вар ер, Даьла хьехавеш веча, тхьовра ший зӀамига волча хана денз аз хьалха ма аллара. Дала шийна ший устазага гӀолла даьча дикаца. Ер кхаьча, дӀа чӀоагӀа шийлача дийнахьа, цхьа чӀоагӀа баь ша, маьлхо бош беш санна, бусалба наьха дог, бӀарг, Даьла везар марзонца дош а деш, шийх боккха пайда наха хьабоалаш, дунен чу вахар хиннад тхона. МоллагӀа саг ше дунен чу вахача хана цхьацца хӀамаца сакъердалуш хул. Зайн-Ӏабида йоккха йола дагагӀозле яр Даьла хьоахавар, мажлисе бусалба нахаца гулвалар, цу наькъа тӀа вӀашагӀкхеташ дӀакхахьар. Вай мехка зерате-зикаре вахарал совгӀа, кхыдолча мехкашка гӀолла букъаш ца беш, Даьла хьоахавеча метте дӀа-хьа водаш хиннав из ханна вале. Зайн-Ӏабида юкъе вагӀача мажлисе бусалба динца дувзаденна къамаьл мара хиннадац. ХӀана аьлча цу моча метташка хиннавац из дунен къамаьл деш, е из кхычар деш хилча а раьза хиннавац. Зайн-Ӏабида даим оалар, Даьла хьоахавеш волча сага дӀабахача боккхача мурдаш устаз дина мурдаш яр Зайн-Ӏабида. Сайца Даьла мел да аз яхар. Зунгат бар мусал мара низ эшача Даьла хьоахавара. Даьла веза марзо мара оал яр дӀабахача. Даьла даим хьандаг там, тахандаг досумас, укхунга дакъа саьли. ХӀанз вайна бӀаргагуча хана де, 91, 92 лет даьннача хана, сахьта зида арамчу валарас. Цу Даьла везача марзо лелаеш вар, низо лелаеш вацар. Низа лелаеш сахьта, 92 лет даьнна саг цига. Цу чу зикар хьахулаш латташ хуле, Зайн-Ӏабида тохалаш, цунгахь иштта активность хьагучайоалаш, бӀарахьежаш, Даьла, цхьа болх хьахулаш латт укх чу. Аьнна, хьабелгалдоалар хьона Зайн-Ӏабид хьабелгалваьлча. Из белгалвале, из зикар хулаш хулга, дика долга, чам болаш долга хулар. Хьал ма вагӀаш хинна цу чу дӀабодаш бола моз хоза иштта шиш бар. Вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах ший хьадисага: шо дикагӀвар ва шоана Ӏилма Ӏомадаь, из дӀахьийхар. Хоза доккха беркат хьадаьннад Зайн-Ӏабидагара наха. Тахан цо деша баьлча доккхал ду, цун цӀулу деша, цунгара дукха хӀама Ӏомаде аьттув хиларах. Цхьа махьал дийшад аз цунца хьалхара ламаза. Бакъдар аьлча, кхычахьа, сона дарс хьалдаьккха бола, со деша ваьгӀача Ӏаламнахага хьежача, къаьстта укхунна аз тамаш еш, фу дар аьлча, цо дарс хьалдоаккхаш хилча, цу лафзах Ӏайийша йола, эрсий аьлча, предложенеш Ӏайийша валлалехьа, илли ца ежаш, из Ӏайийша валларца цун дола маӀан хьаоалаш, иззал кхетам масса бодаш, хьалха бодаш вар из. Бусалба дин ший дег чура дезаш мо, моллагӀа из дин Ӏомадеш вола саг дега гарга волаш, из чӀоагӀа везаш хиннав из. Дийша сага хьадоагӀа беркат дика кхеташ. Кхыметтел дин Ӏомадеш дола бера тӀехьа чӀоагӀа сий деш хиннад цо. Селлара чӀоагӀа бусалба динца ший чам хилар бахьан долаш. Е Зайн-Ӏабид тхона, тха ханарча хана, тхо кегий деша дагӀача хана, тхо мутаӀаллимий долча хана, варца, вахарца тхона пайда хургдола хӀама, дунен а, ахартен а, Ӏилмах хьабаргбола пайда тхона бувцаш, тхона из деша мерза дола оагӀув, дукха тхона йийца, дукха тхона хьехам баь саг ва ер. العلم للعمل، لا للتفخر والاستعلاء. Ӏилма-м Ӏамал яра, то есть Ӏибадат хьога хьадайтара, хӀама дайза дайзийта, Къуръан дийша хургболаш бола маьл, мел ба Ӏибадат деш маьл, из деррига хьадеш да Ӏилма, хьога Ӏибадат хьадайта деш да из. Цунца болх хьабе. Хьо лакхавале, хьо общественни моттиг яккхе, хьона дарж даккхе деш дац Ӏилма. Цу ший Ӏилманца Ӏамал еш Ӏалам саг вар-кх ер, цул везагӀа лоархӀаш саг мича ва, Ӏилманца Ӏамал еш вола Ӏалам саг, цул везагӀа лоархӀаш саг вац. Илисха-Юртара Ӏумар, Эгий Ӏумар, цхьан кашамаш дӀачуваьлча, чӀоагӀа хӀу дар цо, цул тӀехьагӀа дӀатӀаваха, иштта чокхе тӀам хьаийца, цхьан борза тӀара лаьтта хьаийца, массанахьа цу лаьтта тӀа, цу борза тӀара лаьтта Ӏотоссар цу кашамашка. Хьажа, фу дар Ӏа дер аьлча, Ӏилманца Ӏамал еш вола Ӏалам саг каш дар из. Сийлахь Ӏадило ӀодоагӀа мел дола санна Даьла къахетам хьадолаш вар из, цу тӀера къахетам, цу тӀера беркат нахара кхоачаш долаш тасар ший аьтта тӀа къамаьл да из. Лоацца аьлча, Ӏилманца Ӏамал еш вола Ӏалам саг мел веза ва из белгалде, жайнашка, кхыдолча хӀамашка белгал ма даьдий чӀоагӀа. Вай гӀалгӀай мохк хьакхеллачул тӀехьагӀа вай мехка ца говш муфтият хьавӀашагӀъеллай. Цига доккха дакъа лаьцачарех ва Зайнабин. АллахӀа чоалхане хӀама наха юкъе нийслуш хинна ца тоамаш, нийса кхел еш, нийсхо тӀехьа дийшача нахаца болх дӀакхихьаб цу муфтияте. Мичча хана шийга кхайкхача, ваха а кийча хиннав дийшача наха атта, царца юкъара вола молла. Ала деза цо аьнна дош беш хинна бола соцам дийшачарна, мехкара наха лакха мах болаш хиннаб, из кхы дӀахо тахка ца дезаш. Паччахьалкхе, республика хьакхелла, идарат хьакхелла, вай болх дӀаболабаьча тӀехьа, тхона, со муфти волча хана, хьаволаваьча, хьавар атта долаш, массо маслахьате волча метте, да, къазият метте ма хьакхелла. Из къазият йолча хана Ӏаламнах боккхагӀбар вӀашагӀбетталуш, наха дегӀан юкъе маслахьат дегӀан, цар юкъе къовсамаш дегӀан, шариӀат бокъонца къовсам метте йолча хана, хьалха хьавоагӀар Зайнабин. Хьава аттар, хьавеча, хьавоагӀар вер санна дегӀан. Хьавеча ала хӀама дар, шиш бар, Ӏилма дар, из дегӀан, иштта дегӀан, дукха дегӀан, шийга пайда хьаболаш наха дегӀан, хьавена саг ва ер. Тхо метта цӀа вӀашагӀкхете, мичча хана ше укхаза хьалваьлча, муфтияте хьачуве, фу деш да шо, мала деш да шо, белхага, кхыдолча хӀамага дӀакхухьаш долча белхашца бала болаш, чӀоагӀа из моттиг цунна бала болаш, чӀоагӀа хоатташ, из хӀама мел ца хилча, из дегӀан Даьла духьа хилча бӀарахеташ, даиманца хӀама тӀа сакъердалуш, воккхача саго, дог лазачо, хӀама дегӀан бӀарахьежача бӀарахеташ деш дола из хьехар даиман лоаттадеш, из цо деча хана цун дег чура хьадоагӀарг ховш, хьона дега хьакхеташ, иштта дика саг ва Зайнабин. ТӀаккха из дӀавалар, из юкъера тахан дегӀан ца хилар боккха эшам ба. Вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах ший хьадисага: Даьлаца, عز وجل, къематди цӀендиллачо ший хьаьшашта лоархӀ. Зайнабин хьаьша дукха везаш, цун дикагӀа бола шука тӀа оттабарца, цун бехк лорабеш, уж чувала дезаш хиннав. Хьаьша доккха беркат да яхаш, хьехам беш, цун наькъа тӀа къахьегаш хиннав. Ший имамал деча хана маьждиге дийша кхычахьара саг хьатӀавеча, из лерхӀамца везве, цунна дош деле, цунна хьехам байташ хиннаб цо. Ер волча хьо хьавеча, моллагӀа саг башха вацар укхунна, сийле мехкара вале, нохчий мехкара вале, вай мехкара вале, йиша-къонгаш бале, ер волча хьо хьачувеча, хьо ма ваккха гӀерташ, цу цӀа Ӏооттадаь шука дикагӀа долаш дола шу хьо хьалхашка оттаде гӀерташ, юха зӀамагӀа де гӀерташ, ламаза хьалхавала кхы аьлча цунга, шо хьаьший да, шо хьалха довла деза оалаш, ер имам хинначул маьждиге хьо нийсвелча, валлахӀи, хьо веце, цхьа дика Ӏаламнах баьхкаб вайна, дийша нах баьхкаб вайна, тахан акхар фу оал хьожаргда вай, са чам ба ахьар ладувгӀа аьле, хьо из минбар хьааьле, хьо къамаьл дайташ, хоза гӀулакх дола саг вар ер. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «الخلق نصف الدين», хоза гӀулакх нийсса ах дин да шоана. Из къамаьлаца хулаш дац, из саг ва ший лелача хӀамаца хьагучадоаккхаш да из. Из адамо дика дӀаэц, къамаьлаца вай къамаьл дӀадеш, вайгахьа из ца хилча наха дӀаэцаргдац из. Цунна ший дегӀа тамашийна хоза гӀулакх дола саг вар ер. ТӀаккха цӀагӀа чувахача сага из мишта вар аьнна аьлча, дӀа хӀама Ӏооттача, цу цӀагӀа мел дола хӀама дий хьона, хьаьшас дуъа мел Ӏооттача, из хьада, из ма дарий, из хьа дена дац оаш яхар дӀахо. Иштта зӀамига дий хьона, бер мо ура этте дий хьона, чувенача сага. Геттара чӀоагӀа дий хьона, цунна сакъердалуш, чубаьхка нах дукха безаш, ший цӀагӀа чубаьхка нах дукха безаш, уж лелаш саг вар из. Даьла гуш ма вий аз деш дола къамаьл, сайна Укхунца цхьана кӀезига дина хӀама пайда хургба кӀезига, сай галдаьнна хӀама кӀезига метта оттадар дийца вагӀача, хӀана аьлча, Ӏа эзар сага уйла дика хул укхо хьаяьнна цхьа дош. Хьона хьайна хазал пайдана хул. Иштта. Е дада волча хьадоагӀар тхо хьадаьхкача. Хьачуваьлча иштта хӀанз ара латташ цхьа иштта ши карсла дар. Даим дукха мел хьачуваьлча, е тиг, е цӀен маьӀарча иштта вагӀаш хулар дада, гӀаж вейлаш иштта вагӀаш хулар. Иштта гӀажа етташ, иштта цхьа вом лер дада, иштта гӀажа етташ, даим Даьла хьоахавеш вагӀаш хулар. Хьачуваьлча, йистхила аз ма динге, хьавел, Ӏохал укхаза, оалар. Дада, иштта хоза-хеза иштта латтаргва со аьлча. Дера латтаргвац, Ӏоха яц яц сога аьле. Да, не мишта вар цхьа. Воккха саг, цхьа воккха ца хилийта шийна саг уралаттийтар чӀоагӀа дика дац оалар. Даим оалаш вар дада аз. Саг уралаттар чӀоагӀа дика дувцар цу жайна. Со сай нах уралатта йиш йолаш вац, Ӏоха яц аз сога аьле. ТӀаккха хоза геттара духьал ваьлча, ай, аз Ӏоха аьлча, Ӏа ца хайча бехк хургба хьона, хьо Ӏохайча хургбац цун бехк оалар тӀаккха. ТӀаккха аз аьле, Ӏохо вай, тӀаккха иштта къамаьл деш, цхьацца къамаьл деш, цхьа гӀаш оалар тӀаккха. Хьавел оалар тӀаккха. Ӏа что хочешь? А цхьа хӀама дӀахьокхаргда, хьагдайдийна цхьа хӀама аьле, жайна. Со вилур, хац цунна оалар хьажа хургда. Ер дайдийна оалар тӀаккха, хьона дина дайна доаца, хьайна хьажа дог бугӀа доаца хӀама, дукха хӀама хьахьийкад укхо бадар, что сога хьийга, со мо вот хьажа гӀошана, со мо дийша, кӀезига я. Дукха пайдана да, дукха хӀама хьахьокхар тхога дада жайна. Ший хана дукха Даьла хьоахавеш мажлиса юкъе хиннав Зайнаб-Ӏабид. ХӀаьта кхоавеш хиннав из вай мехка нийслуш хиннача тоама юкъе, иштта довшо тоадеча. Цу мо хӀама аз юкъе воацаш, вай мехка атта хӀама даха дац. Наха цун юхь йора, цо аьннар мегаш хулар. ХӀана аьлча Зайнаб-Ӏабид ший гаргара ва, е кхоачара ва аьнна узбезам ца беш, Дала Ӏазза ва Джалла, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наькъа тӀа нийсхо е хьожаш хиннав. Из волча метте хьона аргвахаш, цкъа могаш воацаш хиларах, то шийла хиларах, йӀайха хиларах, молла даха деза вай аьлча, оаха цун цӀи яьккхацар сов бочал, молла аьнна мара. Молла даха деза вай аьлча, дахарх вай аьнна, дӀакхайда ший Ӏаса хьаэцар, аба тӀаювхар мара ха яцар цун. Мича даха деза вай ца оалаш, хьо наӀаргвеча, наӀаргвенаш саг гӀулакх аззал шек дӀавоагӀаш вар из. ТӀаккха дӀавеча, из хьавеча, из дӀавугачоа хетар-кх, цун хӀама диймаш да из дӀавугачоа, из дӀахьокх мара. Ер хьавенав аьлча, дӀа кӀалхарча наха дий хьона, дӀа ер хьавенача, оаш яхар оаха хӀама дергда аьле, хьадоагӀар. Иштта саг вар молла. Балха къовсам баьле, нах Ӏийгӏаш меца, саг ийгӀа волча меца нийсвелча, хьехар дора укхо. Даьла салам хилда цунна, пайхамар иштта хиннав шоана, пайхамара дов леладаь дац шоана, дов дӀадоахаш хиннад шоана. Сабаре хила деза, сабаре хила веза, сабар Даьлагара да. Со хьо шайтӀагара еза, жавари боккъала хӀама дергдац сатоха. Дала пайхамара яхар де деза вай аьле, из хьехам бора. Даже цӀен, укхун ши цӀен дале, са дале, узбезам баь, са нахаца са гӀар е, недовольство е са. Из са дале, сога узам, согахьа узам баь, цхьа хӀама а долаш вацар. Дала пайхамара яхар иштта да, иштта хила деза, хьо волаш ва. Хьайга Дала пайхамара яхар да деза, хьайна хетар дувца ца хеташ аьле. Ала дезаш ба, цхьа ташай хас вар, хьаьсу хьас, хьалла дугӀул аьле. Хоза къамаьл дора. Тахан тӀехьа Зайнаб-Ӏабид вайна юкъе веце, цо баь хьехам дагалаьце, молла хӀама хьаийккхача метте, наьха дегаш тем хиле, маслахьат деш моттиг нийслу. Вай динах бонах юкъе ухалаш дукха довнаш, пхенаш дитад вай мехка. Бакъда цхьаболчар Дала шоаш беннача говзача меттаца къамаьл деш, цунах уж довхой, цар дог тохадалте, уж белха бай дов дуташ моттиг хул. Цхьаволчо валла говза къамаьл деш хилац из, укх дегашка ший дӀайза йола къамаьл. ДӀа чура хьадоагӀача къамаьлаца, цо дӀадаь долча къамаьлах, цу хьалах пайда боалаш, цхьа хазам яьлча, наха из хьоадича пайда боалаш хул цхьабола Ӏаламнах. Со цӀагӀа воацаш укхаза цхьа йовлаш, дов дуташ, цхьа пхьа буташ моттиг хилар укхаза, тӀехьа наха дийцар сога из. Цхьан йовлаш Илезар, цхьа цӀен саг вийна, цхьа довха моттиг яр цар. Цу коа юкъе, мехка юкъе цхьабараш ховргда вайна, укхунах дикадар дергда вай аьнна къамаьл дича, гӀа баьккха из Илез юкъе хьачуваьнна, аьлар цо йоахар. ХӀанз шо укх мехка даьхка а даьхка, хӀанз оаш коа даьхка, оаш къамаьл деш, Зайнаб-Ӏабида даь къамаьл дагадеха хьаюкъе ваьннав со, аьлар цо йоахар. Зайнаб-Ӏабида аьнна хиннад, цхьаннахьа вӀашагӀкхийтта, ший дов юкъе бахаш дале, сохьбате гулбенна бахаш дале, цхьа овлияъ сага гӀан кхелахь, ший коа гӀолла ӀодоагӀаш хи тотал бӀаргадайнад цунна. БӀаргадайча, тӀаккха Фатхойр аьнна дӀавахача, цӀена малх удаш кхера хиннаб, иккха-иккха йитӀа Ӏоухаш хиннад цу кхерий гӀирхий. Цига Далла ларца, ер воккха овлияъ саг хиларца, ер тӀаваха фу да ер, хӀанзалца хьо чура хий мичай хатта, хӀанз тӀарш а баьтта-баьтта, хьона юкъера хий Ӏоухаш, ма ухий, ма бе хьо, аьнна аьлча, цига чу оаз хезар цун, аьннад овлияъ сага. Цун Дала Къуръан чу аьннад, жугӀутий мишта хургья аьлча, Дала лорадолда вай цох. Адамашхий, жожагӀатех хьатӀабуташ Дала кхеллача. Кхерий гӀилоте хургья из, дунен цӀерах тара хургьяц из. Дуккха тӀехьа хургья из, йӀовхал чӀоагӀа йолаш. Дала кхерий гӀилоте хургья из жожагӀате аьннадаь. Дала ше цу юкъе бухтар бий хьох. Из ала боккхача хана аьнна, цу жугӀутий нах кхераш. Сона керчара Ӏоух, са бӀаргех Ӏоух хий да ер, аьнна, аьлар цо. Хи тоъал. Эхь, аьлар цу овлияъ саго. Хьо тайпара бала кхаьча, сагото кхаьча, кхы делхаш хӀама кхелладий хьо Дала? Кхеллад, аьлар цо. Наьха кара венна волаш ва саг. Наьха кара венна саг. Ший юхе биса варисаш. Дутталар оаш са цӀий. Оаш са цӀий къинтӀера дутаре. Дала доккхача дарже кхоачаргвар-кх со. Дала къинош гечдергдар сона яхаш. Цу веннача наьха кара венна саго вариса ца ховш, цун са делхаш, цун бӀаргех Ӏоухаш дола хий са керчара ухачул дукха да, аьнна, аьлар цо. Цигача Зайн-Ӏабида къамаьл дагадеха хьалъаваьннав со, Даьла тешалца. Тахан пхьа бита хир аз шоана, пхьа бита дӀаараваьннав хир из, йоах. Уж ба уж дийша нах. Из царга хьадувцаш дола беркат. لا إله إلا الله. Зайн-Ӏабид дукхача дезала да хиннав. Дуно ма дийхха кхебаьб цо ший дезал. ХӀаьта из беркате дезал хьаоттабеш, цун дика новкъост хиннай фусам-нана, Теркнаькъан Махьий Савда. Савда ший цӀен-даь сий деш, хьаьша да лоархӀаш, наьха мотт дика ховш саг хиннай. Зайн-Ӏабид дика хилар цаӀ ма дарий, сесаг дика яр, цӀен-нана дика яр, цун мутӀахьа яр. Дукха сацла камаьрша яр, дукха беркат хьадена цу кхалсагах. Лоацца аьлча, дийша саг цу кхалсагах хьавалар доккха хӀама да. Из дийша саг яхар фуд аьлча, Дала фу йоах, пайхамара фу йоах, пайхамара хьадисаш дувцаш, Къуръан аятах маӀанаш деш, дийша саг цу кхалсага кийрара хьавалар доккха хӀама да. ТӀаккха уж нах Дала дехьа боабергбац. Кхалвар, маӀавар, уж нах Дала дехьа боабергбац. ТӀаккха цхьаькха да цига. Даьла къахетам. Самарди Махьмада аьлар из. Даь дезал вӀашагӀкъоастабе. Цар ялсмала бохийташ, цар жугӀута бохийташ. Иштта бац ер Даьла къахетам. Даьла къахетам, даь дезал вӀашагӀкъоастабе, белхал боацаш ба, аьлар Махьмада. Ӏилма долаш саг ма варий из, дий хьона. ТӀаккха тахан Зайн-Ӏабида дезал ше вар-м, ламаз долаш, марх долаш. ТӀаккха дийша, Ӏа салам де, дийша Ӏалам саг ва. Дукха дика хӀамаш хьадувцаш дикача нахагара, дий хьона. Дас-нанас хьакхеваьча беса хул оал дезалхо. ХӀаьта цо дола масал да-кх Зайн-Ӏабида дезал. Тахан шоай даь-наьна сий лакха лоаттадеш, наха юкъе лерхӀам болаш ба уж. Ламаз-марх долаш, нахаца дика гӀо декъаш ва Зайн-Ӏабида массо дезалхо. ЧӀоагӀа гӀулакх дина даьд ахо къонгаш, дий хьона, цу даьца, дий хьона, Ӏаламат, дий хьона, цхьан гӀалгӀачо лелаяр, дий хьона, иззал чӀоагӀа, дий хьона. Цун бага хьадаьр хӀама бокъонца, дий хьона, параз долаш ва, дий хьона, ахарте кхоачаш хӀама биса хургда яхаш вац цо, иззал чӀоагӀа, дий хьона, мутӀахьа вар еш даьр. ТӀаккха лерхӀам чӀоагӀа бора, хӀана бусалба молча бар укхун лерхӀам, вай мехка, дий хьона, бисача нахах. Адама бусалба наха эша-эша саг вар-кх. Ялхи ворхӀе ламаз ма долаш ма ераш, дина бокъ зикр зет дераш. Зайн-Ӏабит кук метташка Ӏа цхьана дӀаваьттавий. Шилимаг дӀавахача метташка дий хьона, Зайн-Ӏабит чу цхьа хьекха тӀуккус каьхат да, Зайн-Ӏабита хозагӀертар из каьхат да. Ӏацлама яздаь каьхат дар, сийлача яздаь каьхат. ХӀанз тахан укх цӀагӀа да из. МоллагӀча дешара хьалхаваккха мег вож вар. МоллагӀча мехка дас дешаш мег вож вар. Тхо мел дола Ӏилма дийцад ван, сийлача каьхат яздар укх цӀагӀа вахача Ӏацлама. ХӀанз тахан Дала лорадолда дий хьона, круглый сонтал дац цо яхар. Меттано, дего тоам беш хила беза къамаьл, тара да ала аз яхар. ХӀанз тахан вай гӀалгӀай мехка дий хьона, эггара дика болаш бола Ӏаламнах хьаарабаха аьлча, эггара чӀоагӀа болаш бола Ӏаламнах, эггара чӀоагӀа вац цо, Зайн-Ӏабит ва Ӏацлам. ТӀаккха цу Даьла беркат хьадаьнна деза укхунна. Даьла даьнна. Даьла беркат хьадаьнна. Даьла дий хьона, ший цхьа воӀ дий хьона, пайхамара ма аьннадий, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоай тӀехьенах цхьа саг дийша воаккхаргвац, Ӏилма дийша. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа паччахьалкхе дий хьона, цу даьна тӀатулгйолаш мара. Ши дийша саг вале, е воӀ бахьан долаш тулгйолаш Зайн-Ӏабита, Зайн-Ӏабит ший саг ва. Таж тилеш вар, ший Ӏибадата чӀоагӀа саг вар, укх дунен чу яьккхача, укх лаьтта чу яьккхача Ӏибадата кхы болх беш дӀавар Зайн-Ӏабит. Иштта даьна дӀахьош ва зӀамагӀа вола воӀ Ӏабдусалам. Из дика дийша воккха Ӏалам саг ва, дукха арахьа дийшад цо. Киргизе, Сийле мехка из деша ваьгӀача белгалваьнна хиннав из, Ӏилма дика довзарца. Боккхача Ӏаламнаха сий деш ва из арахьа а, вайцига а. Ӏабдусалам хьона хов, шоана массанена хов, Ӏабдусалам Сийле мехка ваха, укхаза Ӏилма дийша, Сийле мехка ваха, цига Ӏилма дийша, боккхача Ӏаламнаха Ӏалам саг ва, цига Сийле боккхача Ӏаламнаха, ер миччахьа имам хила, муфти хила йиш йолаш ва шо аьнна, цар хьаяздаь каьхат дахьаш, ше дийша а ваьнна, дуккхача замангахь цига хинна цӀа а вена, хӀанз укх юрта тхона, тха кагийча наха Ӏилма хьехаш, царна дий хьона Ӏилма дӀа а луш, ше цигара хьаийца Ӏилма акхарна дӀадала гӀерташ къахьегаш волаш ва. Дика дезал ба-кх укхун бараш, сога хаьттача. Бакъда Ӏабдусалам цхьа шахьар, цхьа мохк мара болаш къонах ва, Зайнал-Ӏабида, Даьлаца хиннача гаргалон Дала даь дика да аьнна хет сона из. Даьла, Рамзан, цун ший оамал, цун ший вахар дунен чу хьона, цун со дежа, со сона бар де, аз кхетача, пайхамара хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна: «كن في الدنيا كالغريب أو كعابر سبيل», аьнна, пайхамара хьадис да, дунен чу наькъа вола саг мо хилалахь, дуне Ӏалашдеш воацаш, лохаш воацаш, гулдеш воацаш. Цун вахар, хӀанз аз кхетача, сона ховш, иштта дар цун дунен чу, цун ший уйла. ТӀаккха дунен хӀама са сакъердалуш вацар цхьан дунен бохам вӀашагӀтохарца, цӀадарца, кхыдола хӀама да, тӀаккха цу дешаца, совгӀаташ вацар из. Е тхога из де яхаш вацар из. Даиман тхога, зӀамига долча хана денз из тхона Ӏомадеш а, деча дера контроль еш а, даиман тхога жамаӀат дайташ а, иштта вар ший цӀагӀа волча хана, цӀагӀа волча заман чухь. Бусалба наха царна тардала деза, бусалба наха мегаш хила деза, бусалба наха мегаш хила беза. Шоашкара бусалба наха тийша болх, зулам дӀа ма далийталаш. Яъни, иштта массане шоай дезал беш бола хьехам бора тхона. Ший дас дийша, гулдаь жайнаш бувцаш долаш, каст-каста уж дешаш хьавоагӀа Ӏабдусалам. Ший дас даь йоазонаш хьамсара да Ӏабдусалама. ЦӀагӀа волча заман чу дукха ший мукъа волча заман Къуръан дешаш, е жай дешаш йоаккхаш вар из. Цо леладаь жайнаш да ераш. Цо дешаш, цо пайда эцаш хинна жайнаш да. Иштта цхьацца хӀама тохкаш, цхьацца масала тохкаш жайна дар. Иштта цо даь йоазонаш да ераш. ВаллахӀи, шийна жайна бӀаргадайна цхьа пайда болаш дола хӀама, из хьаяздеш оамал яр цун. Масала, из хьужаре деша вагӀача хана, из хьужаре деша вагӀаш мутаӀалим волча хана, цо ше дувцаш дар из. Даиман из жайна йоазув деш, шийна хьехаш волча молла тетрадь дера со, хьанжал да, ут язделла, жайна дита яри. Даиман язде, чам болаш вар из, шийна жайна бӀаргадайна хӀама хьаязде, из дӀадолалуш, из ераш дукха, цо язде дукха. Баш жай хьадала, цо хьаязде хӀамаш дукха да укхаза. А ераш фу жайнаш да цун? Ераш фикъхӀа, тафсира, хьадиса, нахьвуна, тайп-тайпара шариӀат Ӏилмага дола жайнаш да кхы, цо дешаш, цо леладаь, пайда эцаш леладаь хинна жайнаш. Ну, хьа я вайна бӀаргагуш латташ мераж, хӀанз тӀехьа вайна хьажцӀа никъ хьабашаш башха цигара дена жайнаш да, ну, цо ше леладеш хинна да, къаьна жайнаш. Укхаза латташ, цо дешаш, цо тховра хинна къаьна жайнаш. Жалаш, махьалаш, иштта хьадис жайнаш, Хьо 100 шу хьалха со хьалха, кепте аш хьаден нийсденна. Хьо вий, Абдусалам, деша ваьгӀа мутаӀалим вий хьо, хьаца хьо деша цӀавеча тӀехьа хила хьо, мехка цӀавеча нас хьо кхотташ моттиге нийслора, Абдусалам? Нийслора, цӀавеча обязательно. Фу дийшад, хьа мича кхаьча хьо, фу деша, фу, тӀаккха нах шийна бӀаргадайна хӀама хьалера, мишта кхетадаьд Ӏа цхьа жайнахьа цхьа кхетаде хала долаш хӀама, гӀур хӀара жайна ший-ший белгалде моттигаш хул. Нахьвуга дале, фикъхӀага дале, тафсирга дале, цхьа ший хала долаш белгалдаь цхьа жайнаш хул, цхьа жайнаш цхьацца масалташ хул белгалдаь. Уж хетта-хетта, хьа мишта кхетадаьд Ӏа, ер дайзадий, ер Ӏомадаьдий, укхунах кхийттавий хьа, иштта хаттараш дора са. МутаӀалимашца дийшача цар мутаӀалим чӀоагӀа интерес хулар, да. Аз мутаӀалим веш, из ши жайна тӀа хьажа, из дешар юкъедала, шийла дукха зӀамагӀа болаш нах санна веза, хьал цхьа вайга из хеташ, царца санна чӀоагӀа цхьа дешар чӀоагӀа интерес хулар, чӀоагӀа сакъердалуш. Ший дукха фикъхӀаца чу из ихтисас долаш вар цо, дукха сенца де иштигӀал, дукха цу малейкаш дукха, фикъхӀ жайнашца дукха къахьегаш вар цо. Хьога хила тамаш яйта, Абдусалам, цо долаш дола хаттар хьаца фикъхӀага хьаяхац. Делахь, хӀитар бала, дукха, дукха цо хатта-хатта, сона цо ховш, цул тӀехьа цо хаттар тӀехьа, цо, аз тахка-тахка дийца дукха масалат. Хьавел дийшад, е жай дийшад, е дийшад, е хьавел, е моттиг мишта кхетаяь, цо аьле, кхетаяь яц, аьле, цо иштта духьал, дукха моттиг. Дала хьа мел кхелла саг укх дунен тӀа дӀаваха везаш ва. Цох сий долаш Къуръанца Дала кхаъ баьб вайга. Ший гӀа кхоачалаш дӀавахар вайна юкъе Зайн-Ӏабид. Доккха таьзет эттар дӀаваьннача хана. Мехка таьзет ала йиш йолаш адам гулделар Веза-Молла дӀаваьннача. Дукхача наха хала дар воккха Ӏалам саг дӀавалар. ХӀаьта даха дусаргда цун Ӏилма, Даьла беркат цох долаш. Ва Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, «موت العالم موت العالم» аьннад. Цхьа Ӏалам саг кхалхар деррига а халкъ кхалхар да шоана из, аьнна. ХӀана? Цу цхьан сага доккха беркат доаладаь. Цо шийна ховр дӀахьех, цунца дийша баьгӀачар кхычарга хьех, цар кхычарга хьех, къематди хьадаллалца из динца маза-мала долаш дола хӀама, дӀахьош долаш дола хӀама, дита-дитараш дӀаухаш болаш да. Цудухьа аьннад аз царех. Дала гешт долда цунна, ер кхалхача дийнахьа укхаза мел адам дар, е фу таьзет дар хӀама хой вайна. Вот цул тӀехьагӀа цхьа, иштта да хьога, цхьа хьа хьамсара волаш вола дезалхо тӀера ваьлча, хьа цӀагӀара зӀамига бер тӀера даьнна, ноаношта даха из дича хьо цӀа хьачуваьлча, цӀа даьсса ма хийтий вайна. Ер мо волаш вола саг дӀаваьлча, бакъдар цӀа доаслу, юрт йоаслу, хьона дийца мохк боаслу, цхьа хоза мохк адамо меца доагӀаш цунах. Иштта саг вар Зайн-Ӏабид. Зайн-Ӏабид тахан 10 шу доале, 100 шу доале, укх дунен чу мел ха йоаккхе, укхун цӀи яьккхача метте, укхун дезал бош дале, укхун виӀий дезал кхоана хьакхийча дале, цун цӀерагӀа ераш хилар бахьанца, даим дин долча наьха, дийшача Ӏаламнаьха укх цӀенца гаргало дӀа а хьадергйоацаш, шийла тӀа ларъйита дӀаваха саг вар. А вай наькъа воша дӀа ма ваьннав из. Ваьнна вале, из Ӏаламнаха хьоабаьш, юкъе из хьоа ца веш, цун цӀи ца йоаккхаш, моттиг ца юсаш, цу юкъе из вагӀаш во нах хьоавеш, хьоа тоам болаш, гӀулакх долаш саг вар-кх из, дика саг вар-кх из, цунах кхы ала. Из аьлча кхы ала хӀама доацаш. Из Зайн-Ӏабид дӀакхелхача хана доккха таьзет ма дарий укхо. Дукха адам ма дарий укхаза. Валид яхаш, дӀа Аьсет цӀенагӀа волаш саг вар. Цу Валида даьча тешалех цхьа ши дош ала чӀоагӀа дог доагӀар са, хӀана аьлча из каст-каста дагавахандаь из хӀама. Цу Зайн-Ӏабидах аьлар цо: «Баьццарча баь тӀа хьадаьнна зизагӀа тара вар хьо», аьлар, «тхона юкъе». Цу зизо хьаетташ йола хоза хьажарах, хоза хьажа хиларах тара тхона юкъе беркат доаржадеш вар хьо, аьлар. Тахан таьзете тхо делхаш да тхо, тхо бӀаргех Ӏоухаш долаш дола хий, дера дац тхо бӀаргех Ӏоухаш долаш дола хий. Хьо дагавоаллаш, хьо фу хургда хьо къематдийнахьа, фу хургда хьо аьнна хеташ дац тхо бӀаргех Ӏоухаш дола хий. Хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа оаха фу дергда хьо аьнна, иштта делхар, иштта тха дог, иштта делха тха бӀарг, иштта белха тхо аьнна. ЧӀоагӀа хоза хьоадар цо из. Да а дар из, бакъ а дар из иштта. Ва вар Зайн-Ӏабид, иштта саг ва вар. Зайн-Ӏабид дӀавалар боккха къаман эшам ба, уж дикагӀа болча Ӏаламнаха, чӀоагӀагӀа болча Ӏаламнаха Ӏалам саг вар Зайн-Ӏабид. Но Зайн-Ӏабид дӀаваьннав аьнна, Зайн-Ӏабид укх тайпан вий, тха вий ала йиш йолаш вац, Зайн-Ӏабид масса долча къаман ва. ХӀана аьлча, къаман воӀ ва из. Марзиев Зайн-Ӏабид наьха дегаш сий ларйита дӀаваха саг ва. Цун беркат денна совдолаш латт вай мехка. Ший сий долча гӀулакхашца цӀенача нигатаца адама юкъе барт беш, маша тӀехьаваьха, иштта Даьла дош дайзийта, цун мах бе, лерхӀам бе кхувш боагӀараш Ӏомабаь дӀавахачарех ва из. Тахан вай декхар да из мо бола нах массаза лакхача дарже тӀалоаттабе, цар хьехамца даха а лела. Дала къахетам болба Зайналабитах а, бусалба мел волча сагах а, Дала ший Ӏалашваьчарех волва из.